pyeuf ma. Yeqsur-or, guiqlanq dawq aqkaqzaq bi gaq-ir ma. Yeqsur-or, guiqlanq dawq aqkaqzaq bi gaq-ir ma. Aqkaqzaq bi gaq-ir ma. Aqmeq, aqmeq. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 19 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-euq ma. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq naeqlaf-euq mae aer lawq. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, li-eu maqbaw ni gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq nawq gaq ma, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar teular ngae nae yufle ngae keuvni, Miqyaer-euq yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Yaq tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Yaq tiqsiq nawr ngaq-anr zawqdeuq naeqlar mae. Saqlaq ghawqmya-eu khartaev khoerdeuq ni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nawqdawq narhaq-awr, miqdzaq-anr ngar cantae laer ma. Yawqyawq garkawv ngaq dawqpae nawr dawqluf-eu mae. Nawr-aq ngaq-euq Aqda mae, ghoeqtsawq khawf-eu mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Yaq tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Yaq tiqsiq nawr ngaq-anr zawqdeuq naeqlar mae. Saqlaq ghawqmya-eu khartaev khoerdeuq ni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq daefzir nawr nae-anr nawq navni miqjav ma, dawqtawvluf luf-aer le ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq daefzir nawr nae-anr nawq navni miqjav ma, dawqtawvluf luf-aer le ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Ngaq tiqsiq nawr ngaq-anr zawqdeuq naeqlar mae. Saqlaq ghawqmya-eu khartaev khoerdeuq ni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Ngaq tiqsiq nawr sarjax zif-eu mae. Ngaq tiqsiq nawr ngaq-anr zawqdeuq naeqlar mae. Saqlaq ghawqmya-eu khartaev khoerdeuq ni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngaq tsaq-awr jaceuq ma. Yawqghaq maqlawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Iqnan nawr ngaq ha maqbae gar jawrdawq jawrsheuq keuv naeqlaf-awr nae, Miqyaer-or, haeq nawq-anr jar jaceuq-eu aqkawq-anr parya-awr nae, Miqyaer-or, nawq-anr bae lawrnaeq aqkawq parya mirnae khawf ni guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Miqyaer-or, haeq gar jawr ngaq ha maq nawq-anr bae car-awr jaceuq-eu heu, Miqyaer-or, ngaq ha maq car-awr jaceuq mir nawr huiq-awr manr-eu maqngeur. Nawr huiq-awr nae nawr muiq-eu baqda mirnae ngaq ha maq nawq-anr car-awr jaceuq luf jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, haeq nymr aryamq heu Miqyaer-or, nawq lafkhoer bae anaeq ma. Haeq gar nawq-eu yaerbof yawdawr ghoe nae maeqlar-eu saqlaq aqdawq daefzir maqaer, haeq gar yanuir nae ya narhaq-euq saqlaq saqma daefzir maqaer, Miqyaer-or, nawr ghovshiq ghovshaw nya-eu jeq nawr bi-anr naeq siq. Aqdui tiv heu Miqyaer-or, nawq lafkhoer bae anaeq ma laer sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer-euq lafkhoer taef nae jaceuq ma lawr. Yawqnar-euq nuikar nya mae lawr. Heugar nae nar saqlaq yaqsaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma lawr. Saqlaq-anr lafkhoer taef-awr nae hageuf ma. Dawqcawq puq ma, jawrsar dov mya lor. Jawrsar dov mya laq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Nawq-euq armar car jawr-eu oerjir nga laq laer tiqpov sher. Tawq ma-iq armar paw jawr ghaq-anr nawr oe mirnae nuikhanr shir mya laer naeq sher. Arcar paw jawr ghaq-anr nawr oe mirnae laqkhaq caer mya naeq sher. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Ngaq jir laqkhaq caer mya le, nawmaf naeq-aer yamawr dzoer-awr nawmaf-anr arlawr tiq ghaq lof-aer Miqyaer dawqkawq ya dzaw mirnae lawr. Nawmaf jir laqkhaq caer taef-a laer jan ma arlawr. Iqnan khawf, heujeq iqnan maeqjeq maeqkawv heudmq-anr tafler-eu nae-aq jir ghae nga lawr. Iqnan maeqjir ghae ma de. Deuvma ghoeq hawr nae deuvma tser taf-aer maqpar jav-ir mae. Yawnymr nymr laer taef ya lawr. Nar, heudmq iqnan maeqjir nar, kar nar heudmq-anr yale-anr nga haeq lawr. Heudmq yawqghaq nav zataq lawq-euq maqsiq lawr. Heudmq-aq, arlawr zawr-aer huiq-a de lawr. Heudmq-a nar khawf, arma Kalizaq-euq zanrsanr arlawr de, zanrshawr janr-eu lawr, zanrsanrkhof aer-awq lawr, zanrsanrkhof lawr. Kalizaq zanrsanrkhof janr-eu lawr, zanrsanrkhof mr-eu arlawr de, pardmq-a. Teumirnae heudmq lawnmr-aq, nawmaf maqza-euq jeq-a lawr. Heudmq jir yawqha-eu laer zeur taq-awr nae zmq lawnmr khawf yawmuiq taef-a. Aerkhawf, heudmq lawnmr-aq maqzeur-aq, maqzmq-aq, maqgeuf-aq, maqbi ghae mawf nya de. Heudmq nar, aerma gardanr zawr coeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae heudmq-anr nar khawf, aerma gar keuvlar-eu siq-anr yadzaw paq de, yadzaw taef-a arlawr de. Ghoeq siq siq-anr lawr de. Iqnan heudmq dzaw jir-eu mirnae aerma de. Teumirnae bi laeqhmq-eu gharduq aerma lawr. Irnov aqcuiv aer keuvler taef-a lawr. Arsaq saqlar jawq aerma de, heudmq gharduq nae aerma. Aqduimaf jawrluf-eu aqjeq garkawv-aq, aqjeq mirtsaq, aqnymr jawrluf deuq, aqjeq mirtsaq, dzoeqdzaq mr-eu Kalizaq-euq mrjeq sarkawv lawr de. Kalizaq mrjeq sarkawv, dzoeqdzaq mrdmq-aq dzawjir maqlawr. Arlawq teumirnae iqnan aerma heudmq-anr jirlar nga lawr. Tiqpov maeqhu paw ir gharduq guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf aryamq par keuvlar-euq mirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, heu-aq, ngamaf nae yawqghaq navluf nae noeqtsaev aertsaev-eu lof-aer bala aqyawf siqyawq arnan khoer keuvlar-euq gar ya oekeuv-euq mirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae iqnan danqbae-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq dzaw-eu laer ghae-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr anaeq ma. Yawqghaq navluf ngaq ha-euq lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Ngar yamaeq ghaq-euq khoertav maqaer, yadzaw deuq-euq khoertav maqaer, aqyawf ghaq yawf lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ngar yamaeq-eu ghaq khoertav khawf yasiq tsawrganr nawq-anr nae oe-euq khoer dawvbyan dawvluf naeqlaf-awq. Ya narhaq deuq khawf yawmuiq-aer dzawza nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf siq de. Ardanq bae-eu gar nae arsaq saq gar keuv nawr sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Kalizaq-euq mrjeq sarkawv arlawq, deuvma 9-anr tafler-awr nae iqnan arlawq, dzaw-eu laer ghae-eu ma arlawq de. Aqgeu ser gar deuvma 9 aqjeq garkawv nga laer. Kalizaq mrjeq sarkawv baqmaf baqmur hawr-eu mirkhanq-eu dzerdzaq-anr nae, mirkhanq dzerdzaq-anr tafler-eu garkawv nga laer mawf nga lawr de. Mirkhanq dzerdzaq-anr nae laer lawr. Aqjeq nga garkawv kawv ma. Baqmaf baqmur paw-euq gar, arlawq, baqmaf baqmur paw-euq gar, baqmaf baqmur paw-euq gar aqjeq jeq nga laer, aqduimaf, arlawq, hawlar kar-eu, zawlar kar-eu, te aqjeq nga. Kalizaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr yagaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawqha-anr gaq-eu lof-aer gaq-awq laer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, ngar cawba naeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Saqmaqliv garkawv khawf, aqdui-anr tiq ghaq tirghaq ya cawba mae laer, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Kalizaq mirtsaq khoertav de, Kalizaq deuq-aer ma, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr aqjeq aqjeq laer yagaq-euq mae laer, mir-aer, nawq aqma car jawr ghaq-anr naeq he, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr gaq-awq laer. Nyiq dawq tiqdawq, yawqha mawrdo-anr gaq lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq laer. Yawqha mawrdo-anr gaq mae nawq, aerkhawf aqcawq-anr gaq-aer aer teu hmq nar, maqdov le coer-a le lawr. Aqdui Kalizaq-euq ghanrcae ngar jaeq-aer ma. Aqcawq lawrcif-a, Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-anr safdawq lar paq gha siq arlawq. De uqmya pov, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, Miqyaer zaq ma laer aer-eu khawf, garjaw jaw jaw par can siq arlawq. Arjeq, arjeq lawr, Saqmaqliv garkawv lawr gar aertaq nga lawr-iq, Saqmaqliv garkawv, gar tsawrjoe nae bi dae nar-awr nae-euq, aqma, tsawrjoe bi dae-awr nae bi dae nar taq-awr, diqpanq diqlanr taq-awr ga gar, garjaw jaw jaw-awr can khoer aqsur ghaq khoer, aqsur ghaq lawr-a. Yagaq haw maqlaq? Aqsur ghaq, Leqbir tsawrhaq hawr nae pirma deuq-aq khoer lawr. De, Leqbir tsawrhaq khawf khoergar daelan taq-awr jawrgar, or, teugar le nae mqpar geuf nya nga siq laer nae, garjaw jaw-awr can nga. Gawrle nar aqjeq ya janr jeq la? Awq, ya cawba gar guv-eu paq lawr. Ya ngaeqghae gar guv-eu paq lawr. Lawr, guv-eu paq. Aerkhawf, naqsuir ni parhaw-anr le nar khawf, aerma, Irsaqleqlav tsawrhaq teu, aerma, maqmawr khmq-eu jav, arjeq lawr, maqngaeq ghae khmq-eu laer jav arlawr de. Khoer khawf tiqjeq paq lawr de. Aqdir aerma aqyawfmaf zanr tawr taqpaq jav nga lawr. Maqngaeq cawq khmq-eu jav, maqngaeq cawq nya-eu jav, maqjanrnaeq nya-eu jav-eu jeq nga lawr zanr lawr. Khoer khawf tiqjeq paq lawr. Nar pirma khawf, pirma ghaq khawf, pirma deuq khawf ni-aq, aergawr ga gar maqcawba ni garjaw jaw-awr nae can nga lawr de. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu aqjox-aer lar, aqcawq-anr yagaq laer aer-a lawr. Khoerdeuq lawr taqghae laer aer-a. Teumirnae khoer-aq, aqdui-anr keuv aer keuv nga lawr. Aqdui Kalizaq Miqyaer zaq Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu tsawrhaq deuq, aqcawq shaq gar yamawr, aqcawq aerma bi cawba mawf-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, maqya khanqdzeur nga arlawq, maqya dzaw dzeur nga arlawq de. Aqdui-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-anr bi cawba gharduq lawr, aqdui-anr bimawr le-euq jeq pyeuf-a. Arlawq, aqyawf-anr bi ngaeqghae gharduq aqdui-anr arlawq bimawr le-euq jeq pyeuf nga khoer. Teumirnae aqdui khanqdzeur paq-aer maqghae-a, dzaw dzeur paq-aer maqghae-a arlawq de. Heu aqcawq-anr ya cawba-eu mirnae, aqcawq-anr ya ngaeqghae-eu mirnae arlawq, aqdui-anr coeq-eu jeq maqjav, aqdui-anr deuq-eu jeq maqjav ya arlawq. Guiqlanq mif-eu laer ghae lafkhoer, guiqlanq mif-eu jeq pyeuf lafkhoer arlawq de. Aqdui maeqhu mawrle-eu ya cawba paq-aer ghae jeq jav ngae aer ma de. Teumirnae aqdui taqkhanq dzeur arlawq, taqdzaw dzeur arlawq, aqdui guiqlanq bikeuv-eu laer bimawr le-eu jeq pyeuf-a laer aqdui heujeq-aer ya haw mawr nga, heujeq-aer ya haw dov nga lawr. Ok, maeqhu paw paq ir ma. Nyiq aqjeq nga. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr myavpyawq huiqnyir maqtser ni ya ba-eu mae. Irsaqzaq-anr maqaer, murcoe aqnmr deuq-anr maqaer, mircoeq miqma deuq-anr maqaer, yawmuiq jeq mr-eu dzawq, yawtsaq yawdawr jeq, heugar maqbof jir nga lawr, yawtsaq yawdawr jeq-anr mrdzawq laer aermawf nga lawr de. Smr-a jeq nga. Aqdui-anr nuikhanr bishir-eu gharduq, aqdui gardanr coeq-eu jeq yamr yashar-eu mae. Arlawq de, mirtsaq khoertav aqma jawr-eu tsawrhaqzaq-anr arlawq myavpyawq huiqnyir taqtser laer aer nga. Myavpyawq huiqnyir maqtser ni ma, ghawqmya pov nga jawr, heu aqdui-aq lafkhoer jav-a. Aqcawq myavpyawq jav-eu tsawrhaq, aqma khanqsaer huiq-eu tsawrhaq maqngeur nar, tsawrmyanr jav-eu tsawrhaq maqngeur nar khawf, maqshaq-eu tsawrhaq, arlawq ghaenya-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aqdui ur, narkar, narkar, lawr, heugar nuilar-awq, heugar jawrlar-awq, heugar ur hae hae hae, nuirbof-eu naeq mae arlawq. Jiqjanr naeq mae arlawq. Myavpyawq jav-eu tsawrhaq, tsawrmyanr jav-eu tsawrhaq, aqjeq tsawrhaq, or, irshaq irkov, aqma nawqcoeq cirjawf ni ghae dm nae lar nar, coeq ghae lar nga, jeq ghae lar nga teu laer lawr. Heulof ghae nar beu aqjeq aermawf aqjeq laer, aqjeq aermawf-a, myavpyawq aqjeq-a. Myavpyawq huiqnyir tser nga. Miqyaer maqmawf-a nar arlawq, Yeqsur tawr mr laer maqaer-a aqdui ha lawr. De, Yeqsur khawf mr maeq lawr, nargawr tsawrhaq khawf lavsav maeq lawr, aqjox jeq-awr tsawrhaq khawf toeqciv maeq lawr, Sanqpaq Yeqsur lawr. Teumirnae aqdui khawf khoerlof mr laer maeq-eu jeq pyeuf nga lawr lawr. Aqgar irkeuv mae, jir nga lawr. Ok, maeqhu paw ir ma-eu. Mirkhanqzaq-anr, mirkhanqzaq-anr cawba-eu garma, de, mirkhanqzaq-anr cawba-eu garma aqjox jov nga laer haw ma. Oe tiv, oe tiv. Cawba lar nyani, aqdui cawba naeq-eu yawqjawr navluf aqdui taef-aer cawba-awr, miq maqngeur, maqngeur. Tiqpov par gui sawq ma. Arlawr de, oe tiv, oe teu oe tiv, gui-awq. Yawqha cawba lar nyani, aqdui cawba naeq-eu yawqjawr navluf aqdui taef-aer cawba-awr, miq-eu maqngeur-eu aqjeq aermawf nya. Cawba nga lawr-iq. Yawqjawr navluf cawba, aqmyan khawf cawba, aqgeu ngae khawf cawba, yawqjawr navluf cawba-awq laer taef-aer khawf maqngeur nga teu arlawr. Aqyawf bimuiq larni, ghaenya larni, mrnya larni, janrnya larni, arlawr cawba naeq. Aerkhawf janrnya lar khawf cawba, ghaenya lar khawf cawba, aqyawf aerma heulof taef khawf maqngeur-a lawr lawr de. Aerma yawqyawr yawqyaq haw nga lawr. Oe teu nyiq. Yawqha yaeqbawq-aer maqbi janr ni cawba-eu, aqdui, jirbaq dawr-eu tsawrhaq aqdui-anr jirbaq zeur dawr ir-eu laer pyur sharlar nar, aqdui maqmiq. Aqjeq mirnae aernar, pyur miq-awr jirbaq bi zeur dawr ir nar, jirbaq dawr-eu gar aqdui laqkhaq par caw caer naeq gar par dur-euq mae. Jirbaq dawr-eu tsawrhaq, aqma pyur sharlar jirbaq zeur dawr le laer shar nar, yamiq mae laq, maqya miq-a laq? Maqya miq, sharlar ngae keuv maqmiq yawqjan nar. Maqmiq haw lar nar nawmaf teu. Aqlaf, yapir dawr khawf miqhaw, jirbaq dawr gar khawf miqhaw lawr, miqhaw taef. Aerkhawf yawjawr nar miq laer maqngeur lawr. Ardanq bae ngae maqya miqhaw nar khawf miqhaw naeq-awq. Miqhaw naeq-awq. Miqhaw naeq nar beu, miqhaw naeq naeq-aq, aqyawf khawf ghaq ya miqnaeq nga, jirbaq dawr maqmuiq-a de. Aqdawr de, aqjeq bi cawba mawf nya. Nawr jirbaq-anr ghaqler ni, yakhawf-anr ghaqler ni, yapir ghaqler ni laer, aqlawq ghaqpyawq bawqtov khoer aqyawf-anr bimuiq lar gharduq yatov nga. Jirbaq yawdawr laer sharlar-euq mirnae jeq mqsar noeq-aer mif taef-aer mif naeq maqgeuf nya nae. Aqlawq, mif nar mif-euq poeq bawni yashar noeq nga lawr. Muiqlar ni, aqyawf aerma aqdui lawq durlar ni gharduq khoer hawdov-awr nae ya mifnaeq nga. Aqlawq de, heupov-aq ngar nawq-anr mifnaeq ma. Aerkhawf, yawqpov yaq, nawr maqnoeq pov maqnoeq par-aer sharlar nar mqpar mif ma laer aernaeq nga. Nawr noeqpov noeqpar mr nar, heupov khawf mif-awr, nawr noeqpov noeqpar mr gharduq jirbaq dar ma laer ngeur nar, hawq ngar sheuqhar naeq nya. Darduq-anr maqngeur nar, yaghaq yawr naeq nya laer khawf yajanr nya nga lawr. De, teumirnae aqdui ha miqpoeq aqyawf muiqlar ni gharduq aqdui yashar noeq nga lawr de. Teumirnae khar mif maqmir mif maqngeur lawr. De, khar mif maqmir mif, khar dawr jir dawr banq-anr banq saef nya laer taef-aer mifnaeq-aq, tiqjawr mqpar muiqlar khoer aqjawr mqpar par le-a. Nawr par ghae cawq lawq dur-a siq, nawr nuima par tsaq lawq par dur-a siq lawr. De, teumirnae yasiq nya nga aermawf ma. De, maeqhu paw bar ir ma. Oeq tiq smr, aqcawq-anr cawba ir nyani aqdui aqyawf-anr ya cawba naeq-eu mae. Uqshoe aer-eu lawq dur nga. Aqyawf muiqlar nar, haeq aqyawf jir ni tiq ghaq-anr yamawr ngae, aqyawf khawf cawba ir nya nga. Aqlawq, aqyawf lawr bimuiqlar ni, aqyawf lawr-aer aerma bi parlar ni gharduq aqyawf khawf mir nya nga khoer, janr ir nya nga khoer, ngeur mae laq? Oke, oe te oe. Yawmyaq ghaq-anr cawba naeq-eu khoer-aq, aqlawq, yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqlawq, oe te nga. Cawba-awr gardanr coeq nar, cawba-awr gardanr arcuiv taef-aer coeq-eu nar, maqtser muiq-eu mae. Aqlawq, arcuiv taef-aer navmaqtser-aq muiq nga. Aqlawq de, ma teumirnae aqdui cawba-eu laer ghae-eu khoer, hawr haw-aer ya cawba nga. Aqlawq, gardanr coeq jeq nga laq, maqcoeq jeq nga laq, muiq-eu jeq nga laq, maqmuiq jeq nga laq laer lawr de. Oke, mirkhanq paw-euq gar aqjeq nga laer aqdui haq dzawlar ma te. Kalizaq mirkhanq-eu dzoeqdzaq mr-eu baoq-anr hageuf coer-eu ma. Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae lawr. Arma sanqpaq-euq aryaq, sanqpaq-euq gar aqjox jov la laer aertaq lawr. Oke, aqgeu geur-awq. Hageuf coer-eu khoer-aq, mirkhanq yawqkhanq navluf dzoeqdzaq mr-eu jeq yabi jav mae laer, hageuf coer-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq aqgeu khanq maqkaq, dzoeqdzaq mr-eu jeq maqjav nar, meuq suqsaq-eu jeq javlar-eu mae. Aqdui Kalizaq-aq, mirkhanq khoer-aq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mae laer aqdui jan-eu ma. De, sanqpaq aryaq maqngeur nar, sanqpaq-euq dzoeqdzaq, Miqyaer nae miq-eu arlawr aryaq pyeuf-awr dzoeqdzaq pyeuf-eu mae arlawr de. Teumirnae sanqpaq dzoeqdzaq-anr khawf aqdui ha noeqdzoe-awr, aqdui ha khawf hageuf caer-awr, aqdui ha khawf yadaef shaw-eu mae arlawr de. Ma sanqpaq dzoeqdzaq, sanqpaq teu maqjawr nar khawf, meuq laer maqbaw nya beu lawr. Pu baw-eu teu-aq, aqdui-euq aqyuif aqtsu jawr-eu mirnae pu baw nya-awr, yawf baw-eu teu-aq, aqma aqda baw-eu mirnae baw nya-eu taef mae arlawr. Teumirnae mirkhanq teu khawf sanqpaq sanqma jawr-eu mirnae lawr, sanqpaq sanqma maqjawr nar, dzoeqdzaq mr-eu sanqpaq sanqma maqjawr nar khawf, mirkhanq aqjox janr nae baw nya-eu arlawr de. Tov dur mae arlawr, yawqjeq navluf arduq artiv teu javluf mae arlawr de. Gar irkeuv mae. Zaq gar irkeuv mae arlawr. Zaqdeuq mirkhanq-eu aqcir coer maqgaq nya. Laftav laq? Geu ma-iq. Ok, geu, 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 geu ma-iq. Aqjeq aer nya teu. De, mirkhanq-euq paw-euq gar aqjox jov aer-eu nga laer ngeur nar, uqshoe khawf aer dzeur ma lawr, nymr tiqpov par aer pov ma de. Aqdui Kalizaq mirkhanq-euq dzoeqdzaq mr-eu baoq-anr hageuf coer-eu ma. Hageuf coer-eu khoer-aq, mirkhanq yawqkhanq navluf dzoeqdzaq mr-eu jeq yabi jav-eu mae laer hageuf coer-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Lawr, aqjeq mirnae aernar, mirkhanq aqgeu khanq maqkaq, dzoeqdzaq mr-eu jeq maqjav nar, meuq suqsaq-eu jeq javlar-eu mae. Aqdui Kalizaq-aq, lawr, mirkhanq khoer-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq tsaqtsov taq-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Lawr, zaqdeuq mirkhanq-euq dzoeqdzaq mr-eu baoq-anr hageuf coer-eu ma. Lawr de, aqdui Kalizaq dawr mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu baoq-anr bae hageuf coer-eu ma laer aermawf nga lawr. Ok, maeqhu paw ir ma nyiq. Aqdui Kalizaq-aq, mirkhanq-euq gar-anr dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq-anr hageuf coer-awr yawzeu yabaw-eu mae. De, aqyuif aqtsu deuq mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu deuq-anr yawzeu yabaw mae. Aqdui Kalizaq nga laer-a lawr. De, yawzeu yabaw-a, yataq huiq-a lawr, yanoeq poeq-a lawr de. Dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq maqdzawr, aqyuif aqtsu deuq maqjawr nar khawf, aerma maqdaef nya-eu lafkhoer lawr. Teumirnae aqdui yawzeu yabaw mae lawr. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae mif-euq arduq artiv jav-awr dzoeqdzaq mr-eu jeq Miqyaer nae mif-euq mae laer aqdui yasiq nya yajan-a lawr de. Smr, aqdui Kalizaq-aq, mirkhanq-euq gar-anr dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sharcaw naeq-eu tsaq mae. Guiqlanq sharcaw naeq-awq arlawr. Aqnymr meuqtaq mirkhanq-anr khawf guiqlanq sharcaw duidui paq ghae arlawr. Sanqpaq sanqma dzoeqdzaq mr-eu ma, navyor dzoeqdzaq mr-eu teu aer ma de. Teu suqsaq nar aqdui keuvni aerma shaq-eu jeq pyeuf-a teu arlawr de. Sanqpaq khav nar aqjeq-a jir laer, sanqpaq khav nar zaqlanr saq arlawr. Ganqdov yapyawr khav nar hawqsiq saq laer aer mae lawr lawr. Teumirnae sanqpaq sanqma teu maqmuiq, sanqpaq sanqma teu dzoeqdzaq mr-eu maqtsaq nar khawf aqdui zaqlanr keuvni saq laer aer-eu mae arlawr de. Teumirnae aqdui guiqlanq sharcaw naeq-awq arlawr de. Guiqlanq sharcaw-eu aqdui gar mae arlawr de. Aqdui mrnya jeq aqdui mr taef-a arlawr. Aqgaf irkeuv mae. Smr jir mae arlawr. Ok. Aqdui Kalizaq-aq, mirkhanq-euq gar-anr khawf yalav luiv-eu mae arlawr. Aerkhawf, mirkhanq-euq gar-anr Miqyaer-euq gar naeq-aer maqtsaq maqdawr ler nar, aqdui Kalizaq-aq, Miqyaer-euq gar-anr aqhu yatser mr-euq mae arlawr de. Aqma, sanqpaq sanqma mr-eu gar, aqyuif aqtsu mr-eu gar dawqtawvluf muiqjir-awr dawqtawvluf tsaqjir-eu laer maqngeur-a teu arlawr. Aqdui yahaw nga ngeur nga laq, tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer lawr. Haw-awr nae-eu maqtsaq nar khawf maqtsaq-eu jeq-anr aqdui khawf maqya hageuf nga lawr de. Teumirnae aqdui yasiq nya tiqjeq nar khawf aerma, mirkhanq-euq gar-anr Miqyaer-euq gar naeq-aer arlawr, maqtsaq maqdawr-eu Aqdui Kalizaq-aq, mirkhanq-anr tafler-awr, kawq khawf yawshuif yawdawr-euq lafkhoer nae yataf byan-eu mae. Kawq taf-eu siqnya taef lawr, parsiq mif naeq lawr. Teu aqdui Kalizaq jir yamif mae de. Sanqpaq Yeqsur khawf aertaq mae lawr. Aqdui Kalizaq deuq jir mr laer yamr mae laer aertaq-euq mae lawr de. Arjeq maerbyaf tiqbyav yur nar heu aqsur-aq arbar nga laer ghoe haw naeq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur nae lawr, Sanqpaq Gaersaq arbar nga laer naeq mae. Sanqpaq Gaersaq arbar nar, Sanqpaq Gaersaq-anr miqkhof naeq-awq laer naeq mae lawr lawr de. Aermawf jeq-aq, aqdui Sanqpaq dzoeqdzaq mr gar parsiq yadov nae kawq yataf mae arlawr de. Maqtaf-anr maqghae nya yar. Aqdui kawq maqtaf naeq nar, Sanqpaq Sanqma dzoeqdzaq maqmr nya beu lawr, meuq maqteq nya beu lawr. Ok, yawjeq majeq-eu garkawv shawq-eu arlawr, yawjeq majeq-eu garkawv shawq-eu aqjeq jeq nga. Yaerbof-euq lafkhoer bofanr taq-euq Mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu aqgeu jeq-anr nuikhanr shir dzaeq-eu nyiq jeq-anr nae arlawr, arma nyiq jeq-anr nae arma mirkhanq arma de, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq gar nae mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu nyiq jeq jav nga lawr. Nyiq jeq jav gar nae aqgeu jeq nae khanr shir nya, aqgeu jeq geufmawf nya laer ngae, ma tiv aqjeq nga. Yawqghaq navluf tiqkawv dini daef-awr dzoeqdzaq mr-eu ประชาธิปไตย arlawr. Aqduimaf-euq meuq tae meuq aqjeq-eu kofmaf aqjeq-euq zanr-a. ประชาธิปไตย arlawr. Nar nyiq aqjeq nga. Baoq jav-eu deuq taef-aer dzoeqdzaq mr-eu aqjeq nga. เผด็จการ laer กลาง maqbof-anr taq nga lawr. เผด็จการ laer lawr de. Aqkaq dawq aqjox jav. เผด็จการ nar aqkaq dawq aqjeq laer jav. Dzoeqkhav khav-eu lawr. Ngeur mae-aq, khav khav-eu lawr. Teumirnae nymr aqduimaf-euq meuq tae meuq nar khawf ระบอบประชาธิปไตย arlawr nar, khofmaqnir-euq zanr aqgeu meuq jav teu. Ghawqmya meuq jav mae arlawr. Khofmaqnir-euq yanr lawr, mrcar-euq yanr lawr. Lafbuiq khawf mrcar-eu yanr. Lar mirkhanq nar maqngeur-eu jav lawr. Ngeur mae-aq, naeq lar-eu aqkaqzaq jawr mae-aq. Lar teu ประชาธิปไตย aqjeq-a teu. Bernav nar ngeur jav lawr, jeq mrcar-euq yanr jav lawr. Nar, nawq-anr ngar nawmaf narhaq ma, aqgeu deuq-anr nuikhanr shir nya, aqgeu jeq-anr, aqgeu jeq geufmawf nya. ประชาธิปไตย lawr. ประชาธิปไตย aqjeq muiq-a teu. Aqjeq muiq la? Yawqha nuinoeq yageuf-eu nar, เผด็จการ lawr nar. เผด็จการ nar aqyuif ghaq nuinoeq taef-aer lawr, sanqpaq-euq nuinoeq taef-aer lawr, sanqpaq nae aer gar taef yageuf-eu lawr, sanqpaq-euq aer-eu jeq taef-aer yadaef-eu lawr. Nar ประชาธิปไตย nar, nawq-euq nuinoeq khawf yageuf, ngaq nuinoeq khawf yageuf, yawqghaq navluf nuinoeq geuf-awr daef-eu gar aer-eu nga lawr de. Aqdir par aer le nar, ประชาธิปไตย teu muiqjir laer khawf maqngeur nga laer mawrlar de. Ma, nar par aer le nar khawf, 100 เปอร์เซ็นต์ nae-aq, 80 เปอร์เซ็นต์-aq muiq ghae mae ประชาธิปไตย lawr. Nar, mrcar yanr teu nga laer ngeur nar, dawqtawvluf maqmuiq laer jir maqngeur ya. Lawr, yawmuiq jir jav nga lawr de. Aerkhawf 100 เปอร์เซ็นต์ nae-aq, 80 เปอร์เซ็นต์-aq maqmuiq laer ghae-eu nga lawr de. Ma, mrcar yanr teu-aq ma de. Teumirnae, heu ประชาธิปไตย geufmawf nya, geufmawf nya laer cae-eu arlawr, mirkhanq guirdeuv teu teudeuv mae arlawr de. Ok, maeqhu paw ir ma. Jeq nga, yawqghaq navluf tiqkawv dini daef-awr dzoeqdzaq mr-eu jeq-aq, Kalizaq-euq mrjeq sarkawv naeq-aer tsaqler dzoerler-eu dzaeq-eu mae. Mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu yawqjeq ma, yawqjeq, jeq nga, yawqjeq yawq naeq-aer daeqdzaq nar, aqjeq mirnae aernar, yaerbof khoer-anr aqdui hawngae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiqkawv dini daef-eu gar nuikhanr shirdaeq-eu nga laer aqdui-anr mawrlar-euq mae. Miqyaer aqgeu jeq nuikhanr shirdaeq nga jeq laer, tiqkawv dini daef-eu gar arlawr. Miqyaer khawf nuikhanr shirdaeq mae laer nga arlawr. Maeqhu paw ir ma bi. Aqcawq naeq-aer armaf armur gmler gmler-aer pyaerdzaq nya-eu mae laq. De, aqcawq naeq-aer gmler gmler-aer armaf armur arma pyaerdzaq nya mae laq laer narhaq-eu dawq nga lawr, teubeu arlawr de. Yaerbof-euq lafkhoer aqdui-anr mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq-anr hageuf coer-awr yawzeu yabaw mae laer maeqtaq-euq khawf, aqdui armaf armur gmler gmler-aer pyaerdzaq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui armaf armur gmler gmler-aer pyaerdzaq-eu khoer-aq, aqdui tiqkawv dini daef-awr dzoeqdzaq mr-eu mirnae, aerkhawf aqdui tsawrhaq yawdawr lafkhoer dzaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui armaf armur gmler gmler-aer pyaerdzaq-eu baqdanae, mirkhanq khawf muiqlar jaqlar-eu jeq khawf jav-eu mae. Nawmaf, aqjeq lartaqbav-anr paqtmr haw maqlaq? Paqtmr gar ir haw maqlaq? Aqjeq mirnae paqtmr-iq leu, taqpyaer dzaq laer aer beu, armaf armur guvler guvler taqcae laer, taqkawv laer taqja laer aer beu. Aerkhawf, aerle nar, maqtsaq-eu gar maqtsaq laer ya aer-eu khoer pyeuf nga lawr. De maqgeuf nya, tov janr nya, tov ghae nya, maqpyeuf nya laer aqdui khawf guvler-anr nae aer-ir nya nga lawr. De, pyaer dzaq-eu laer aer-eu teu, maqtsaq gar pyaer dzaq-ir maqngeur, maqngeur gar pyaer geuf-ir maqngeur arlawr de. Ngeur-eu jeq pyaer geuf-ir-eu laer, tsaq-eu jeq-anr pyaer geuf-ir-eu laer aqdui guvler nya-eu mae arlawr de. Aerkhawf maqngeur gar, maqtsaq gar pyaer geuf pyaer dzaq-eu khoer-aq, maqtsaq-euq nga lawr arlawr de. Tsaq-eu jeq arlawr, aqdui muiq, aqcawq-anr muiq, yawqghaq navluf muiq-eu jeq nar, ya pyaer mae. Aqyuif aqtsu teu yawqghaq navluf-aer dawrjir maqngeur, sanqpaq sanqma teu arma yawqghaq navluf-aer muiqjir laer maqnga deuq, maqmuiq-eu tsawrhaq uvlar-awr nae dzoeqdzaq mrlar-eu teu lawr jav nar, aqdui ghae guvler-awr nae ya taeq-euq mae, ya bidov-ir mae arlawr de. Lawr nar janrnya nga lawr. De tiqkawv dir ni jawr mawf-eu arlawr. Ok, aqjeq laer nga. Armaf armur guvler guvler-aer pyaer dzaq-eu deuq-aq, mrjeq sarkawv heulof-aer yamr-eu mae. Tiq aqjeq nga. Marmar dir pyeuflar-euq garkawv yawmuiq-aer yasiq-eu mae. De, marmar dir ngeur nga laq, maqngeur nga laq, marmar dir yasiq nya-awr, marmar dir khoer hmq-anr shawrtser-awr nae, arlawr, aqdui yagur yataf ya paqtmr-anr mae arlawr. Nyiq keuv mae arlawr. Nyiq aqjeq nga. Nuima paer-eu jeq baqdanae maqngeur-eu, tsaqler dzoerler ni yamr yashar-eu mae. Nuima paer nya, ngaq-anr lavcoeq naeqlaf nya, ngaq-anr lavdeuv naeqlaf nya, maqgeu laer cae-eu khoerjeq-aer maqngeur lawr. Aqgeu jeq laer tsaqler dzoerler nya paq nga laer lawr. Heulof-aer yamr-eu mae laer aer nga arlawr. Ok, smr. Yawqha-euq pyeufduq pyeuftiv-anr yawmuiq-aer jasaw naeq-awr, aqcawq-euq nuinoeq-anr khawf yawzeu baw-eu lafkhoer ya narhaq-euq mae arlawr de. Aerma, aqgeu jeq pyeufduq pyeufzar aqjox nga laer haw nae lawr de. Aqcawq-euq nuinoeq-anr khawf aerma, yanoeq dzoer lar khawf jav arlawr. Yawqha nuinoeq taef-aer maqngeur, aqcawq nuinoeq khawf tsaq-eu jav nga khoer, aqcawq nuinoeq-anr khawf ya hageuf coer nga arlawr de. Teumirnae tiqkawv lof-aer tsaqlar ni gharduq lawr. Maqtsaq maqdawr-eu kanr nae cawqgmr-awr nae pyaer dzaq-eu maqngeur-eu, yawtsaq yawdawr kanr nae cawqgmr-awr pyaer dzaq-eu arlawr de. Yawtsaq yawdawr kanr nar pyaer dzaq-awq, jacaq-awq laer aermawf nga lawr de. Ngar, ghaq maqzmq ni aqjox-aer tsaqler dzoerler nya-eu nga laer laejae-eu arlawr de. Aqjox-aer tsaqler dzoerler nga laer laejae-eu lawr. Ghaq zmq-awr ngar khavler ngar, ngaq nuinoeq geufler ngar, ngaq-euq yawmawf geufler ngar, ngaq-euq nuinoeq maqgeuf nar maqgeuf nya laer maqngeur-eu lawr. Tiqghaq lof-aer tsaqler-awr tiqghaq lof-aer lawr, gmler-awr nae tiqghaq lof-aer mrmuiq nyani gharduq lawr. De ya tov nga. Jir-euq jeq nga. Deuvma ghoeq-aq lawr. Aqgar aertaq nga lawr. Miqyaer bosav luf-ur laer nar aqjeq aermawf-a. Jir nga laer nga. Lawr, de, deuvma ghoeq-aq jir nga, deuvma 10 byaqdov naeqlaf-awq de. Kalizaq mr jeq sarkawv lawr, deuvma ghoeq mirkhanq gar, mirkhanq-anr taf-eu jeqzaq mr-eu gar pyeuf mae lawr. Nar deuvma 10 geujeq nga. Deuvma ghoeq-anr gar narhaq jeq jav ma nawmaf. Iqnan yadzaw-eu nar paq ghae jeq jav ma laq? Maqghov shawlar-eu jeq jav nya. Deuvma 10 lawr. Aqjeq garkawv nga. Yawjeq majeq-eu garkawv arlawr, yawjeq majeq-eu garkawv arlawr, yawjeq majeq garkawv nga le. Deuvma 10 nar yawjeq majeq garkawv aqjeq jeq, aqgeu jeq jeq-euq yawjeq majeq nga laer aqduimaf dzaw ma arlawr. Ok, aqgeu jeq laer gui nga gar. Zaq maqbi baw le-eu laer janr-eu banq mae laq? Ghoflar mya tiqdawq. Zaq maqbi baw le-eu laer lawr, zaq maqbi baw-eu laer lawr, lawr de. Zaq baw-eu aqbur-a laf le-a laq? Arlawr. Or, ngaq nae narhaq-euq maqtsaq ler mir-a caev byov-eu jeq nga. He, khawf-ir ma de. Aqgar jeq baf jawr nga luf. Haeqda lawr. Haeq gui ma. Zaq maqbi baw le-eu laer janr-eu-aq, aqdui Kalizaq dzerdzaq-anr nae haw-eu nar, iqbax pyeuf-awr yawbanq jeq pyeuf-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mirkhanq doeni bidzeuq bibaer-ir ma laer aertaq-euq khawf, dawq maqjir nya siq lawr. Maqghoe paw-ir ma. Aqjeq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mirkhanq doeni bidzeuq bibaer-ir ma laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ครับผม Aryamq dzaq ler mya-iq. Computer heujir wailar anr ler nya jeq maqawr, nargawr anr ler nya jeq de. Tsawrhaqzaq-anr taev nargawr anr ler nya maqnga jeq. Heugar ya toeq-a laq? Heugar taev ya haw jeq ngaq mae. Tiqpov bar gui pov le ma lawr. Laeqhmq danr ma laq? Danrlar maqlor. Nawmaf hawq dzaqlar-euq mirnae yur ngeur ler myav khoer lavbeu ghae nga lor. Arlawr, tiqpov bar gui par ma ma-iq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mirkhanq doeni bidzeuq bibae-ir ma laer aer-eu khoer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr khaer-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq khoer-aq, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq mif-eu jeq pyeuf-eu mae. Zaq maqbi bawle-eu laer janr-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr saef-eu nga laer aqdui maqsawr. Aqjeq mirnae aernar, zaq maqbi bawle-eu laer janr-eu taef-aer-aq, saef-eu maqngeur-a. Maqsiq, zaq maqbaw mawf-eu laer jirjawr-eu jeq nga lawr. Nar, yaqmiq aqbur-aer ma. Zaq maqbaw mawf-eu laer khawf jawr-eu jeq nga laer mawrlar nga lawr de. Nar, nymr gar gui nar jeq, maeqhu paw ir nar, aqdui maqaer shaw naeqlaf mae lawr. Aqjox nga laer lawr. Aryamq bijir gharduq maeqhu paw ir ma-or. Zaq lavyoer dzae-eu banq mae laq. Narhaq dawq-anr lawr. Zaq piler-eu teu, zaq jeuqler-eu teu, lavyoer dzae-eu teu banq mae laq laer narhaq dawq nga lawr. Nar banq nga laq maqbanq nga laq laer nymr gar aqduimaf-anr maeqnaeq-a taef-a lawr. Aqgeu sher. Zaq lavyoer dzae-eu jeq-aq, iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae. Zaq lavyoer dzae teu iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae aernya lawr. Nar maeq-eu paw yawr, aqjeq mirnae aer, tsawrhaqzaq daefle-eu laer ghae-eu gar lavsaef naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf mrjeq sharkawv tiqpaw dzerdzaq-anr nae zaq lavyoer dzae-eu gar hageuf coer-eu khawf jav-eu mae. Lavyoer dzae-eu khawf iqbax jeq lawr, lavsaef jeq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr paraer nar aqjeq jeq laer, lavyoer-eu gar hageuf coer-eu khawf jav-eu mae. Heubeu iqbax maqpyeuf ya laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu jeq nga lawr lawr. Tiqghaq mar iqbax pyeuf-a laer khawf aer, tiqghaq mar iqbax khawf maqngeur-a laer aer, yawbanq lanr ghae mya. Tiq, aqma maqbi shir-eu gharduq zaq lavyoer dzae-eu aqjeq mirnae aernar, daef-eu deuq-aq, maqdaef le-euq deuq navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Aqjeq aernya, jeq maqjeq. Aqma ghaq zaq piler nga lawr, piler-eu khoer lafyoer dzae paq-aer lawr, khawf javlar nga lawr. Nar, maq lafyoer beur gaq ngae-iq aqma ghaq maqjawr nya nga lawr, maqdaef nya nga lawr. Teu baqdanae arpoeq khav-eu aqgeu jeq nga, aqgeu ghaq ngar huiqdzaeq-eu laer haw-awr nae lawr. Nar heugar aer-eu beu, aqgeu ghaq huiqdzaeq nga. Daefluf-eu ghaq aqma ghaq huiqdzaeq nga laer aer nga lawr. Nar, uqma piluf ghaq khawf maqhuiq maqngeur nga, khoer huiq nga lawr. Uqma piluf ghaq geufma nar aqma ghaq yashir lar jav nga lawr. Nar, aqma ghaq geuf nar zaq ghaq khawf yashir nga lawr. Nar aqgeu jeq geuf lmr laer nar, aqma ghaq geuf tsaq nga laer mawf-eu jeq nga lawr lawr. Maqdaef le-eu navmaqtser-aq daefluf ghaq nga lawr huiqdzaeq. Teumirnae haeq heu lawr bir lar jeq jav nga lawr, yawr yawf ya haw nga lawr. Lawr aqyir heu aqgeu hmq nga, aqgeu ghaq nga laer aqdui ha ya haw nga lawr. Teumirnae, aqma maqbi shir-eu gharduq lawr, zaq ghaq lafyoer dzae-aq muiqdzaeq nga laer aermawf nga lawr. Khoernar beu iqbax maqngeur nga laer mawrlar nga lawr lawr. Nyiq aqjeq nga, zaq daefdov le nar, maqbyan maqkuf ni daefle-eu nga laer siqnya-awr, lafyoer dzae-eu, lafyoer dzae-eu de. Aerkhawf, aqdui yawmuiq-aer yacaw tser-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zaq daefle-euq khoer-aq, aqkuir aqlaf maqtsof-eu taef nar, aqdui maqya lafyoer dzae-a. Aqjeq mirnae aernar, zaq khoer-aq, shiqshaq baw-awr nuinoeq baw-eu mirnae, aqdui maqya lafyoer dzae-a. Aqlaf maqtsof khawf ngeur nga, aqkuir maqtsof khawf ngeur nga. Heulof-aer mawq-awr beutof haw nar, aqlaf maqtsof byan nga de. Lafnoer maqtsof byan maqsiq lawr, tiqlaf maqtsof maqsiq lawr, aqkuir tiqkuir maqtsof maqsiq lawr, nyiq kuir maqtsof maqsiq lawr. Aerkhawf daefluf nga lawr lawr. Heulof ghae nar, lafyoer dzae-eu laf, maq lafyoer dzae-eu laf laer aer ngae, maqya lafyoer dzae nga laer aer nga lawr de. Aqjeq mirnae nar, aqkuir aqlaf maqtsof nae-aq, aqjeq jav jir laer, aqkuir aqlaf maqtsof-eu taef nar, aqdui maqya lafyoer dzae-a. Aqjeq mirnae aernar, zaq khoerghaq shiqshaq baw-awr, aqjeq baw-a, nuinoeq baw-eu mirnae, aqdui maqya lafyoer dzae-a laer nga lawr. Heubeu lafyoer dzae nar beu, aqkuir aqlaf maqtsof nae-aq, mawrdo baw, nuima baw, nuinoeq baw-eu khoer nga lawr. Aqyir huiqdzaeq beu. Teumirnae lafyoer dzae nar saef lawqdur-a laer mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Lavsaef-eu jeq pyeuf-a laer lawr. Aerkhawf lafyoer dzae paq ghae jeq jir jav-eu nga lawr. Maeqhu paw ir ma. Smr, Aqbur nuima maqkeuv gar aqli nae bidawf dzaq-awr, zaq jeuqler-euq heudeuq-aq, zaq lavyoer dzae nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqbur ghaq nuima maqkeuv-aer jeuqler-euq maqngeur mirnae, aqbur ghaq zaq maqgeuf mawf nar, lavyoer dzae nya-eu mae. Aqdui heu smq kawv-anr mr shar-eu laer ghae ngae, aqdui-euq nuinoeq taef-aer maqya geuf-a. Mawq-awr aqjox-aer aer-eu nga laer khawf ya narhaq-euq mae. Heubeu, lavyoer dzae-eu khoer-aq, aqjeq garkawv aqjeq baqdanae nga jer laer, yaqmir aqbur aqcawq nae bi ข่มขืน nae lawr. ข่มขืน nar beu aqcawq dawq nga lawr. Aqdui aqkaq dawq-aq aqjox ya aer laf-eu, bidawf dzaq laer aer nga lawr-iq, bidawf geuf laer aer nga lawr. Yaeqbawq-anr bi janr aer mawf nga lawr. Lawr, heulof ghae deuq-aq, lavyoer dzae nya-euq nga laer aer mawf nga lawr de. Aqjeq mirnae nar, aqbur ghaq nuima maqkeuv-eu gar lawr, yaeqbawq-anr janrnaeq-euq mirnae lawr. De, aerkhawf heu smq kawv-eu lafkhoer nae nar uqshoe aer dzeur yaq-eu, hawr nae nymr heu kawv heu smq kawv aqjox nga laer khawf parya cawtser nga siq lawr, aqjox nga laer khawf parya tser mr nga siq lawr lawr. De, aerma, mawq-awr aqjox aer mawf nga, aqjox noeqdzoer nga mawq-awr khawf ya ปรึกษา nga lawr, ya ja narhaq nga lawr. Le, aqdui nuinoeq taef-aer maqgeuf ni lawr de. Aqdir aer le nar khawf, lafyoer dzae nya nga laer-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, arma maqyaef-aer, arma pyeuflar maqyaef-aer piler nar khawf, yawqha geufmawf nar khawf geuf nya nga khoer-aq, arlawq de. Muiqdzaeq taef lawr de. Aqjeq nga, aqcawq-anr cawba-awr yawshar shar laer bishir-eu banq mae laq. Aqjeq-aer mawf nya. Aqcawq-anr cawba-eu lawr, aqcawq-anr ngaeq ghae-eu lawr, yawshar shar bishir-eu gharduq lawr, lavsaef-eu gharduq lawr. Shaq-euq mirnae, tiqjeqpaq ghae-eu mirnae, tiqjeqpaq-or maqdaef nya lawr, bijawr ngae tov-aq, bidaef ngae tov-aq, lavsaef hmq muiqdzaeq nga laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu jeq nga lawr. Maeqhu baw-ir ma. Yawjeq majeq jeq nga. Mawq-awr tsawrhaq tiq ghaq-anr daef khawf shir khawf tiqkawv ngar laer nar-eu tsawrhaq khoerghaq-anr saf ghawr-eu arcav yurdov-awr bishir-eu banq mae laq. Aqyawf aerkhof le nawmaf. Shir-eu pawdzer myaq-ir jeq nga lawr, เปอร์เซ็นต์ beu lawr lawr. Aerkhawf arnan aryamq maqkeuv, saf ghawr tsanq khoer dawvtsof taq-anr nae, saf ghawr cav khoer dawvtsof taq-anr nae bishaq taq-euq mawrhaw ma nawmaf, lawbav-anr yawsher nawmaf. Baqlaq arsiq arsiq nae ga-eu tiqjov ghae hawr nae daef maqpar daef-ar nya mae khoer-aq. Arlawq, daeflar-aq เปอร์เซ็นต์ maqpar jav-ir ghae nga khoer-aq. Arlawq, jeq arcav khoer gheucaev nar jir tav laer shir-eu ghae nga. Arlawq, aerkhawf khoer dawqtsof taq-euq mirnae, arlawq, saf maqtsaev-eu khoer jawrluf taef nga. Nar khoer ghawqmya jeq yasar noeq nga lawr. Aqdui gawr lavsav-awr haw-eu deuq khawf shaq. Khoertaef maqngeur-eu pyur khawf ghawqmya par jir nga. Arlawq, ghawqmya jeq deuq lar jeq jav nga lawr. Nar khoer-aq, pyur jir-awr aryamq jir-awr lavsav haw-eu khawf daeflar-eu maqpar ngeur-a nar khoer-aq. Aqjox janr nmr tsaq-a. Arlawq, khawr gheucaev-eu tsaq taef-a lawr. Lawr, gheucaev-eu ghaq taef-a lawr. Arlawq, aqjeq mirnae nar uqshoe aer lawq lawr. Aqdui gawr-iq yahaw nga khoer, haw tsawrhaq yajawr nga, aryamq jir nga, pyur jir nga, aqjeq jir nga, arjer jir nga arlawq. Heulof jir nae daef-a nawr-aq, ngeur taef-a. Daeflar nawr-aq arpoeq bawdzaeq taef-a lawr. Aer maqpar daef-ar nya nga khoer-aq. Maqdaef-ar nya mirnae, hawr gheucaev-awq mawf-a laer aer nae bi gheucaev hmq za caev taef-a. Maqgaq nawr maqngeur lawr lawr, gaq taef-a. Gaq-eu mirnae parya jan laer par-aer mawf ma lawr. De, guisher. Tsawrhaq tiq ghaq miqdzaq nae bipuiv-awr, aqyawf nar-awr gawr-eu gar maqdaq coer-eu mirnae, aqyawf-anr miqbeu nae tiqpov beusaef naeqlaf laer sar nar, aqdui beusaef naeq-eu khoer banq-eu mae laq. Mawq-awr, zaq ciq ghaq-awr, zaq heughaq bidaef nar, maqbyan maqkuf-eu mirnae, aqda aqma-anr shaq-eu taef nga laer hawmawr-awr maq lavsav ni bishir-eu nar, banq-eu mae laq. Nyiq kawv nya lawq. Miqdzaq nae arma, aqjeq aqjeq miqdzaq nae puivnar puivgawr nae arlawq, maqluv maqlav nyani arlawq, saf ghawrluf taef nga lawr. Dawqciv ngaeq nya jeq nga lawr, ngar beu nae beusaef nya sher, par daef-ir mya laer nar, beusaef ma laer narhaq nga luf. Beusaef ma. Tawvdan nar gaq gar bi haw le. Tawvdan nar teugar haw le. Mqpar muiqlar nya gar. Maqpar beusaef arlawq shir nar khawf, tawv teuv teuv bishir ghae. Ok, nar nyiq kawv tiqkawv jav. Zaq ciq-eu ciq ghaq-awr jav jer laer lawr, zaq heughaq bidaef nar, maqbyan maqloq-eu mirnae, aqda aqma-anr shaq-eu taef nga laer hawmawr-awr maq lavsaef ni, maq lavsav ni bishir-eu nar, banq mae laq, banq-eu mae laq. คำตอบ miqya nya de, nawmaf-anr narhaq ma lawr ngar jir. Gui-awq. Tsawrhaq-anr saef-eu jeq-aq, iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiqjeqdzaq-anr nae paraer nar, tsawrhaq-anr saef-eu jeq-aq, hageuf coer-eu jeq khawf jav-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr saef-eu khoer-aq, heulof-aer yamr yashar-eu mae. Aqjox yamr yashar nga laer maeqhu paw haw-ir ma. Jeq nga. Khoerghaq nar-eu gawr-eu mirnae landaeq ni shaq-eu, nar-eu gawr-eu mirnae landaeq ni shaq-eu uqshoe-aer maqlawr. Miqdzaq nae puivnar puivgawr taq-awr nae, arlawq, shir-eu ghaq dzaeq mir-a, shir-eu muiqdzaeq mir-a, tiq ghaq beusaef ni lavsher. Aerngae, aqyuif aqjan jeq laer beusaef-eu, arlawq, maqbeusaef-eu, nawq-anr jav mae de. Nyiq aqjeq nga. Garma yawqkanr yawq maqpar danr-eu, arlawq, tiqjawr gar garma yawqkanr yawq aqjox laer maqpar danrlar nya-eu, arlawq, tmr, khoerghaq maqnoeq ni pyeuf-ir-euq, maqnoeq ni pyeuf-ir-euq, lavsaef ma laq, maq lavsaef laq? Deuvma caer jir shaw nga ma-awr. Iqnan yawr bymr lar ngaq lawr. Ok. Kalizaq-euq mrjeq sarkawv aqjeq-a jer. Kalizaq-euq mrjeq sarkawv jawrjir shaw lawr. Khoerjeq de, gardanr coeq mae. Arlawq, nawmaf jir, arlawq, teugar jav nga arlawq de, zeur-awr nae, aqma deuq ha dzawgeuf jeq ghawqmyani-anr mae arlawq de, zeur-awr nae, bi dzawgeuf mawf mir-a arlawq, gar dzaw-awr nae taef maqbi jir ni lawr. Aqdui khawf loqlar-eu jeq ghawqmyani jav mir-a arlawq, loqlar ngae, heu maqjav nar khawf nuima lafkhoer taef-a maqnoeq taq nya-eu jeq pyeuf-eu mirnae, arlawq, zeur taq-awr zmq nar yawmuiq mae arlawq de. Teumirnae, aqdui nae dzaw-euq heu, heugar taef bijaev ya maqngeur lawr, pi-awr ghofle-awr, nuima arlawq nar-aq, maqnoeq taq jir nya arlawq. Aerkhawf, pardmq jav-eu mirnae pardmq aqdui loqlar ngae pan-awr, haw-awr gui-awr aerma zmq-eu muiqdzaeq mae laer khoerlof-aer ghaq miqnaeq mawf mir-a de. Teumirnae, aqdui ha nae kharya dzaw-eu yawqdmq navluf, arlawq, zeur-awr nae arlawq, zmq-awq laer khoerlof-aer ghaq miqnaeq mawf mir-a de. Gar dzaw-awr nae taef-aer bi jir maqngeur ngaer dzaeq khoer, tiqghaq nav maqbof nya-eu khawf jawr nga lawr, maqbof nya-eu mirnae maqbof taq nya-eu khoer, arlawq, aqdui ngae-a arlawq de, boftaq nya nar-aq cuiv maqgar arlawq. Nar par boftaq nya deuq khawf ni, aerma pardmq jav nar muiqdzaeq mae arlawq de. Teumirnae ghaq miqnaeq mawf mir-a. Ngaq naeq-aer dzaw-eu arlawq, Kalizaq-euq dzoeqdzaq mr-eu garkawv hawr nae, Kalizaq-euq mrjeq sarkawv lawr nyiq dmq, heugar ABA 3 jawr ปี 1 ปี 2 ปี 3 arlawq, heu nyiq dmq jawr jir-eu nga. Nar, Heudmq maqya dzaw-aq siq-aer lawq. Aqduimaf gar jawr deuq maqsiq heudmq-anr ya dzaw-eu keuq ma laf nawmaf. Maqkeuq ja laer dur nga lawq, heudmq-anr maqya maeq-aq siq lawq. Heugar dzaw-eu daq irdov jir nga. Arlawq bar ebi hoq dzaw jir nga lawq de. Teumirnae aqduimaf heudmq-anr khawfni bi dzaw mawf mir-a. Aerkhawf aryamq ebi saq-anr bi saq-anr dzaw deuq lawr nar maqdzaw jir nya-eu jeq nga arlawq de. Aqjeq mirnae nar, smq pov tav maqpar jav-ir mirnae nar smq pov taef-a, maqdzaw jir nya heu arlawq de. Nyiq khof gharduq ya dzaw-eu heudmq taef lawq de, nyiq khof gharduq ya dzaw arlawq. Teumirnae iqnan khawf arlawr heudmq garkawv nae tafler-awr nae arcuiv janaeq mawf mir-a. Tiqpov pannaeq laf de. Kalizaq-euq zanrshawr mr-eu garkawv-anr taev tafler-awr nae aer ma. Heudmq-eu tsawrmyanr aqjeq laer nga laer, Kalizaq-euq zanrshawr mr-eu sanqbof arlawq de. Aqjeq janr nga lor. Nyaefpuf saef ghae nga laf teu. Nyaefduif saef ghae nga laf teu. Arlawr, ircuf shawr-eu arlawr, bartirsaq mr-eu arlawr, bartirsaq kamq-eu laer nga lawr de. Maqtaeq sanqbof deuvma 28 deuv-aq 18-aer nae 20 keuvni aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu. Iqnan yaerbof tiqdeuv maqgui-a siq-awr lawr. Aqduimaf tiq ghaq lawr gui-a ma. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Tsawrshawr lafkhoer-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr miqtaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Aqsur aqnya gar aer-eu, aqsur-a laer, Sanqpaq Yeqsur lawr, aqyawf ghofdav ler-eu laer ghae ngae, zaqlanr deuq-anr aertaq yaf-euq dawq pyeuf-eu mae lawr. Zaqlanr laer aernar beu, aqyawf maeqnan cantae-eu khoerdeuq-eu aer-eu nga laer-aq, aqduimaf jir aqyawf zaqlanr pyeuf-eu mirnae, khoerdeuq-anr taef aer-eu maqngeur nga laer aermawf nga lawr. Heulof aernar beu, aqjeq aermawf-a jeq laer, aqduimaf-anr keuvni aer-eu nga laer aermawf le, arlawr de. Nawr khawf ir-awr, arlawr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, lawr, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae nawmaf mr-awq laer khaernaeq-euq jeq pyeuf nga heu lawr de. Ok. Heu-aq, Jarlif gui taef ma. Aerkhawf, iqnan ngar heugar nae tafler-awr nae bisiq mawf-eu jeq nar khawf, aqduimaf heu smq mur-a lawr-eq, ebeq saq-anr jawrgar nae pi nuiq pi sawq-anr pi saq laer jawr-eu nga heu. Arlawr nar, teumirnae kavmar miq-awr nae, arlawr, par paqtiqbaf, arlawr de, yajanr nga laer aermawf-eu jeq pyeufle. Heunar dzawlar pov, heunar dzawlar siq lawr. Ebeq saq-anr pi saq-anr jawr-eu deuq, heudmq-anr-euq ircuf shawr-eu garkawv nae tafler-awr nae, heugar yajanr lar nga, heugar yamr lar nga. Nae ebeq saq-anr-euq, pi saq-anr jawr-eu paqtan aqsur ghaq la, paqtan jawr-eu nga. Nae aqlaf baqdir ser pi saq-anr-euq paqtan, nawmaf gar tiqpov lardov mae. Nar pi sawq-anr-eu paqtan aqsur ghaq, nae aqgeu-a lardov-awq. Aqgeu aqli paqtaq geuf taq-eu. Ok, nawr pi saq mae lawr. Pi saq-anr paqtaq mae lawr. Jeq-aer tsawrmyanr jeq-aer khoer. Arlo, nawr bu, pi saq-anr. Ok. Paw de. Aqgeu jeq garkawv nga. Bartirsaq mr-eu gharduq laeqhmq-eu nawq-anr dar de hmq-aq de. Nawq-anr dar-eu nawr ya laeqhmq-ir nga. Laeqhmq-anr nae nawr ya mrlar nga. Ircuf shawr-eu garkawv taef tafler-awr nae ircuf ya shawr naeq-ar nga. Ircuf shawr-eu tsawrhaq noeqtsaev taq de. Ircuf maqshawr deuq jawr nar-aq, ngeur nan ya shawr nga. Ghaq mr dzawqdzawq de de, marmar ni aer maqngeur. Ghovshaw ma. Ya mr dzawqdzawq nga aer mawf le lawr. Tiq aqjeq laer nga. Bartirsaq hageuf-eu ghaq aqdir Miqyaer-anr jan-awr, Yeqsur-anr hageuf-eu nga laq laer narhaq tser-awq. Nawr ircuf shawr ma laer aer-eu ghaq-aq, armyav ghaq lawr khawf muiq-ar de. Heu, nawr aqdir shawr gar aer-eu ma laq, nawr aqdir noeqtsaev gaq aer-eu ma laq laer yawqha narhaq duq nga lawr. Maqmaq duqduq circir ni lawr. De, heugar lardov nae de, ircuf shawr-eu tiqghaq nyiq ghaq yasheuq dov-aq nga. Nar nyiq kawv le kawv jeq nga. Maqkeuv lar-euq minav-aer bartirsaq-euq dawqtsuif yawmuiq-aer bi ghovshaw ni maeqnaeq-awq. Bartirsaq aqjeq ghae yamr lar, bartirsaq mr-eu teu aqjeq-awr aqjeq lar laer nawr khoerghaq-anr bae yamaeq naeq-a. Bi ghovshaw gharduq lawr. De, tiqghaq khawf nyiq ghaq khawf muiq-ar. Smr-eu jeq nga. Bartirsaq hageuf ngae nan, cawq hawr-eu aqyuif aqnyir deuq kurlaf-awr guiqlanq dawq bigaq-eu yawmuiq mae. Khoerdeuq lawnmr-aq, nawr dawqtawvluf kurdov laf mawf nar bi kurdov laf lawr. De, guiqlanq dawq maeqnaeq, dzaqkeuv taef-a de. Heugar ircuf shawr-eu ngae nan lawr. De, shawrlar-eu ghaq khawf muiq-ar jawr nga lawr nar, aqjeq nga bartirsaq dawqtsuif khawf cuiv-aer shaw naeq-awr, hawr-eu khoerdeuq-anr guiqlanq dawq khawf bigaq paq-aer, yawqghaq navluf guiqlanq dawq bigaq paq-aer lawr. Nawr aqcuiv yadzaq nga lawr. De, oe jeq nga. Laeqhmq paq-aer ghae-eu jeq laeqhmq-awr, maqkeuv lar-euq minav-aer bisiq bigaq-awr, keuvlar ngae aqjeq aqjox-aer yajanr-eu laer laeqhmq taq-euq tsaq mae. Nawr ya laeqhmq laf-eu tsawrhaq khawf ya laeqhmq laf nga. Arlawr de, tsawrhaq yasheuq laf nga lawr. Ircuf shawr-eu tsawrhaq, dawqcar car-eu tsawrhaq arlawr. Ok, maeqhu paw par-ir ma. Guisher. Bartirsaq mr-eu ardeuv artiv aqjox jox jav nga, tiq smr oeq jav nga lawr, tiq nyiq smr oeq lawr. Jawrduq yur-awr daqyan ha-eu. Jawrduq aqgar aqjox-awr bijawr, aqjox-awr jawr-aer janr paq nga laer. Nar, nyiq, dawqcar car-awr jaceuq-eu, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae laer ghawqcar-eu guijeq-awr sher nya. Aqsmr, guiqsar-eu guiqlanq yashar nga, arlawr de. Nar, oe, gui-eu, arlawr, yaerbof aqgar gui-eu jeq gui le laer gui nya nga lawr. Myav myav gui laer maeqya gar nawq, arlawr de. Khar laeqhmq garkawv de. Ghoflar mya le-awq. Ghovshaw mya. Heujeq lawr, heu-aq nawq-anr kavbar miqle nawr paqtan geuf taq mirnae lawr. Nawr yanr janrlar laer taef-awq maqngeur, nawr janrnya nar-awq janrmuiq nga lawr. Nawr maqjanr nya yawqghaq yawq-anr khaer mawf nar khawf nawr lov jav le. Yanr janr janr ghaq lawr. Ngeurmya, aerkhawf laeqhmq beu ya laeqhmq naeq nga lawr. De, laeqhmq jeq jav nga lawr. Maqsiq nawmaf armur lafkhoer saqlaq tiq ghaq na keuq maqsiq lawr. Cuiv mrnya-eu ghaq bimr lar hawq. Nawr paqtan geuf-a, nawr kavbar miqle. Aqjeq laer nga. Bartirsaq yanshawr mr-eu, yawluiv luiv-aer bartirsaq-euq dawqtsuif ja shaw-eu de. Nyiq, yanr janr-eu ghaq ircuf-euq lafkhoer yawf ir-eu, yanr janr ghaq ircuf ur-ir nae ya yawf-aer nga. Ircuf lawduq jav mae-a, ghaq lan jav mae-a. Maqjav khawf jav jav nga lawr. Teughaq ircuf landuq ya bipyeuf lar, ircuf lawrgawv ya bipyeuf lar nga. Arlawr, de, heugar mr dzawr dzawr-ar ma de, bitiq de. Nawmaf jir bi narhaq laer de. Smr-anr jeq laer nga. Hageuf-eu ghaq ircuf-eu lafkhoer bi urle-eu, hageuf-eu ghaq lawr, tiq ghaq nyiq ghaq, ircuf lafkhoer bi urle nga. Oe, bartirsaq mrluf ngae, nuideuq Miqyaer-anr jaceuq-eu, gar jawr deuq yawqghaq navluf Miqyaer-anr jaceuq-eu lawr. De, sanqbof carcar Miqyaer jaceuq nga. Bartirsaq hageuf-eu ghaq-anr aqdir Sanqpaq Yeqsur jan ma laq laer narhaq duq-eu, de, yanjanr ghaq ya narhaq nga lawr. Or, yawnymr nymr-aer ghaq bif-eu iqnan nae nar, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer, yawmuiq muiq-aer, maqshir tiqzir, maqpov maqpar larni, daef khawf shir khawf ghaq maeqnan cantae-awq. Lawr, yawqanr ghaq miq lawr de. Nar, shir jeq nga. Guiqlanq shar-awr bartirsaq mrnaeq-eu, nawr, heughaq gar arjeq ircuf shawr ghaq lawr, ircuf shawr ghaq. Nawr, heubeu, yanjanr ghaq ya narhaq nga lawr, nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer le laer narhaq nae, nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur Kali naeq-aer shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-eu ma laer aermawf-eu bartirsaq hageuf ma laer noeqtsaev-eu mirnae, ngar nawq-anr haeq pov-aq, Arlawr, aqdui ngar nawq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar-eu tsawrmyanr uqmov nae shawr naeq ma de laer nae yashawr naeq nga lawr. Nar heubeu, jan ghaq lawr, yamr-eu gharduq nga lawr de. Nar jar jir maeq laf. Yaeq jeq nga. Bartirsaq hageuf nar, maeqtsoeq dmpar-awr, armur-euq maeqshi par yawf lar-eu jir mae. Arlawr de. Dawqcar car deuq car jeq car le car lawr heubeu. De, nymr aqgeu ghaq dar lawr, pardmq hmq hawhaw-aer janrjaw-ir de nawmaf de. Nawq-anr dar hmq, armur lavtsaq-ir, armyav ghaq ircuf shawr nga laer, dawqcar car armyav ghaq jawrlar laer, nar aqjeq jav gar aerdov laf-euq gar anr mae gar anr mae gar hawhaw-aer mrdzaw taq-ir, gar keuvlar siq-anr, arlawr gar ya mrdzaw lar, nawmaf armur deuq de. Ghovshaw taef-a lawr. Nawr irkanq mae, aqbur-aq. Tiqpov tiqdawr her le. Yeqsur noeqkeuv zanrjanr. Nawr Yeqsur noeqkeuv zanrjanr hmq mya. Aqjeq garkawv nga. De, Yeqsur noeqkeuv yawbui lawr de. Bartirsaq mrdzeur-awr Yeqsur noeqkeuv yawbui lawr. Heubeu Jarlif nga lawr de, heu yagui nga lawr de. Guiqsher tiq ghaq lawr gui ma de ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr nae za-euq jeq ngar nawmaf-anr miqnaeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq aqyawf-anr anqdzaq ngae mir, kaqmur yur-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, kaqmur ngawqpyaeq-awr aer-eu, Yur-awr dzaq-awq. Heu-aq, nawmaf-euq gharduq yapyaeq-ir-euq ngaq-euq mawrdo ma. Nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq. Khoerlof-aer durni, cifhawq dzaq ngae, aqyawf khmqmaq ciq-awr aer-eu, Khmqmaq heu-aq, ngaq-euq shiq-anr ghoe-awr nae miq-eu dawqma sarjax yawshuif ma. Nawmaf khardawr ngae, ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq. Aqmyan maqkaq, nawmaf kaqmur heu dzaq-awr khmqmaq heu ciqdawr ngae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur shir-euq garkawv aqyawf yafkale ngae keuvni, dawqdzawr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr de, ircuf jeq lawr, Yeqsur noeqkeuv ngae gui-eu yaerbof nga lawr de. Haeq gar nga nar, jeq laer nga, Yeqsur-anr noeqkeuv zanr ardeuv artiv arlawr, jawrduq yur-awr dawqcawq puq-eu arlawr, jawrduq yur-awr aerma jawrduq aqgeu gar geufle aqgeu gar nga laer lawr. Nyir kharlar deuq-anr dawqcawq puq-eu dawq nga lawr. Nar, nyiq, dawqcar car jaceuq-eu smr, guiqlanq shar-eu oe, yaerbof gui-eu, guiqdzeur khoer lawr. Ngaq, Yeqsur noeqkeuv zanr janr-eu lawr. Nar, ngaq teu tiv yur-awr bi yur-awq. Kalizaq maqgeuf-eu deuq hawr-eu ircuf maqshawr-eu deuq-aq, aqkar Kalizaq geuf-awr ircuf shawr-eu nar, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer maqjan-eu deuq janlar-awr, Kalizaq geuf-eu khawf ircuf maqshawr-eu deuq shawr ghaq bifnaeq-awq. Arlawr de. Heudeuq-anr dawqcawq puq-eu lafkhoer nae tafler-awr nae, arma, ircuf, arma Kalizaq maqgeuf-eu deuq, ircuf maqshawr-eu deuq, lawr, nmr bae ghaq miqnaeq-eu dawq. Nar ngaq teu nyiq, heu gui-awr nae lawr, Jarlif heu gui-awr nae, arlawr, ircuf shawr-eu Kalizaq deuq-anr kaqmur hawr-eu aqgaf ja-eu biciq mirnaeq nar, maqdzaq maqdawr ni bidawq tawq-eu pov-aq, kaqnmr ciq-awr nae, biciq ha ciqnaeq-awr nar, khoerlof bijawr tawq siq lawr, bijawr tawq-awr nar, ngaq teu smr, kaqmur hawr-eu aqgaf ja-eu ciq mirluf ngae, kaqmur-aq, Yeqsur-euq mawrdo-anr toeqmaeq-awr, aqgaf ja-eu-aq, Yeqsur-euq shiq-anr toeqmaeq-eu dawqtsuif yawluiv luiv-aer ja shaw naeq-awq. Kaqmur aqjeq aermawf la, aqgaf ja-eu aqjeq aermawf la laer ja shaw naeq garkawv nga lawr. Ngaq teu oe. Kaqmur hawr-eu aqgaf ja-eu ciq mirnaeq jir ngae, lawr, yaerbof deuv yagui nga lawr de. Gui-awr kaqmur-euq gharduq guiqlanq shar-awr, tiqkawv lof-aer kaqmur dzaq-eu lawr de. Guiqlanq shar nae kaqmur tiqkawv lof dzaq ma laer aernaeq nae lawr de. Ngaq teu nga. Kaqmur dzaqghaq-eu nar, lawr, heugui-awr nae de, aqgaf ja-eu-euq gharduq guiqlanq shar-awr nae tiqkawv lof-aer aqgaf ja-eu dawr-eu, arlawr de, aqgaf ja-eu dawr ma tiqkawv lof-aer laer lawr de, aer-eu dawq pyeuf nga lawr. Nar, ngaq teu kuv, aqgaf ja-eu dawr-euq nar, arlawr, Jarlif heudeuq, arlawr, yagui dawr jir nga, arlawr de, dawqcar car-eu jeq jav taef nga nar lawr. Nar yuf nya-eu dawqcar gui gui jav nga laer lawr. Teumyav myav car laer maqgha mr jawr jawr taef mirnae lawr de, ghoflar taef lawr beu-a. Teumirnae pardmq gar haw nae janrjawr de, nawmaf armur armyav ghaq uqshoe gar laeqhmq-eu gharduq aernaeq maqlawr, armyav ghaq aqsur sur ghaq laer lawr, aqjeq jeq-a laer lawr de. Mirnae nawq-anr karbaf miq-a de. Nawr mrnya nar nawq mr nawr aqsur-a tser laer tser de. Miqyaer bosav luf. Nyiq mawr gui. Maqsiq nawmaf heugar jawr-eu deuq, ircuf shawr naeq haw-eu jawr ma laq? Lafbaqdirser ircuf shawr naeq haw-eu tsawrhaq jawr ma lor. Maqjawr nga-e, ngaq naeq-aer tsaq-anr. Ngaq jir tiq ghaq ircuf maqshawr naeq haw-aq siq de. Miqyaer gar mr laf-eu 30 khof dzaeq-ir nga, arlawr. Miqyaer gar mr laf-aer ma. Aerkhawf tiq ghaq ircuf maqshawr naeq haw-aq siq nga lawr. Aqjeq mirnae nar, maqyaef lar, tiq ghaq-iq shawr naeq laf laer jir maeq-a. Aerkhawf maeqjan nawr-aq maqpar gui jircoer mir-a. Lawr, maeq-awr bi jan lar-euq lawr, Yeqsur bi hageuf lar-euq khoer-aq, maqaer jircoer armyav ghaq laer, arlawr. Aerkhawf ircuf shawr naeq-aq tiq ghaq-ir maqjawr siq-a lawr. Nar, teu Yeqsur noeqkeuv lawnmr-aq janrluf ma lawr, bala yawshuif navluf tiqsir nyiq pov smq pov ya janr lar lawr, tiq gar ir ngae tiq gar ya janr, nyiq gar ir ngae nyiq gar ya janr laer khawf jav mae tiqsiq-aer ma. Tiqsir nyiq pov smq pov ya janr, tiqsir tiqpov nawr-aq yawshuif navluf Aqma Yeqsur noeqkeuv yawbui nar mrluf ma. Aerkhawf, bartirsaq mrnaeq-eu khoer tiq ghaq-iq maqya mrnaeq haw-aq siq arlawq de. Teumirnae, aer ma, ngar 30 khof dzaeq-ir-euq arlawq, bartirsaq mrnaeq-euq laer-aq tiq ghaq-iq maqjav siq laer aermawf-eu bisiq-eu jeq pyeufle arlawq. Teubeu aqyir huiq nawr maqngeur nga lawr. Aqyir huiq-aq, aqdui yawr maeq-ir-eu arlawq, bi janlar-eu Yeqsur bi hageuf heu nga lawr. Arlawq, Yeqsur bi janlar-eu arlawq, haeq heu mae, aqyir huiq dzaeq arlawq de. Nar, bartirsaq mr-eu khoerlaw nar-aq, aer ma, yawqha khawf mrnya mae. Maqsiq armaf armur heu maqdur ler-eu khawf jav arlawq de. Aqjox jav aqjeq aermawf la laer ngeur nar beu, tiq maf tiq mur nav ircuf shawr-eu teujir saerpyav shawr ghaq deuq laer jawr-a arlawq. Nar moqtsanq shawr-eu deuq laer jir jawr-a. Nar tiqdeuq nar laer taef byav sheuq-eu khawf jawr-a lawr. Ghawqmya jeq jav arlawq de. Nar aqgeu hmq tsaqlar laer aer nar, aqgeu hmq ngeur-a laer aer nar khawf, dawqtawvluf ngeur-eu ghae mae lawr. Heulof janr maqtsaq-a, heulof janr maqngeur-a laer maqngeur-a. Aqjox maqngeur-eu khoer-aq, Yeqsur maqbi hageuf khoer mae. Yeqsur hageuf taf nar, ircuf taef byav sheuq-awq heugeuf nya arlawq, moqtsanq shawr-eu heugeuf nya, saerpyav shawr-eu heugeuf nya mae. Yawqha-euq armaf armur aqjox taqle laer khoerjav taef mae arlawq. Nar gar yaerdawq khawqnymr nar saerpyav shawr-eu taef mae arlawq. Nar, ngaq nae yamawr-aer ma, ACT paw nar khawf moqtsanq shawr laer gha nar, tiqdeuq-aq nar, lawrgawv maqshawr nar maqgeuf nya laer khawf jawr mae. Lawqdmq shawr maqgeuf nya, lawr gawqlanr taqga shawr-eu maqgeuf nya laer aerkhawf jawr mae. Khoer beu tserpav birpav-eu jeq pyeuf nga lawr. Heulof nar khawf arcuiv-aq maqtsaq ghae mae arlawq de. Heulof janr nar maqgeuf nya, heulof janr nar maqgeuf nya laer heulof aer-eu khoer-aq maqtsaq ghae mae. Yawjeq majeq, saerpyav shawr-eu maqngeur nar, moqtsanq shawr maqgeuf nya laer nar khoer maqgeuf nya, maqngeur-a arlawq. Tov-aer maqya aer-a. Moqtsanq shawr khawf Yeqsur noeqkeuv-awr, Yeqsur hageuf-eu mirnae shawr-eu taef mae arlawq. Aerkhawf maqya aer-eu beu, maqya janr-eu beu, nawmaf tov lawr janr taq maqngeur-a de, maqtsaq de laer khoer-aq maqya aer nga nae. Heulof nar maqgeuf nya beu lawr de. Teumirnae, moqtsanq shawr-eu lawkhawf muiq-ar, saerpyav shawr-eu lawkhawf muiq-ar, ma Yeqsur hageuf-eu gharduq shawr-eu taef mae arlawq. Yeqsur naeq-aer khanqma, Yeqsur naeq-aer arlawq, shir-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu taef mae arlawq de. Teumirnae, arma yawlaeq maqjav yar. Yawlaeq jav-eu khoer-aq, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu khoer lawr. Nawmaf janr teu-aq maqngeur-a, nawmaf janr teu-aq maqtsaq-a laer khoer nga lawr yawbanq beu lawr. Tov lawr beu maqya aer-eu nga lawr de. Teumirnae, yaef lar nar ircuf maqjav nar khawf, byav taef-awr ya byav saeq, beu taef-awr ya beu saeq lar jav mae arlawq de. Heu nawr ya janr nga lawr de. Lawrgawv maqjav-eu mirnae maqya shawr nga siq lawr. Maqngeur nar khawf, tiqdeuq-aq nar saqlaq lor deuq maqngeur nar maqshawr nya laer khawf par jav-a siq arlawq. Tiqdeuq-aq nar saqlaq deuq maqshawr nya laer khawf par jav-a siq arlawq de. Teulof nar-aq maqsiq, aqgeu deuq tsaq-awr aqgeu deuq laeq laer nawr ngaq jir maqaer nya. Aerkhawf, ngaq ha jan-eu lawnmr-aq, ngaq ha mr-eu lawnmr-aq, saqlaq lor taef-aer maqngeur, saqlaq khawf shawr nya-eu gha mae. Saqlaq deuq shawr nya-eu mae. Miqyaer jan-eu tsawrhaq, Yeqsur bae hageuf dzeur-eu tsawrhaq lawr, nawr khawf mrnya ghae mae. Arlawq de, saqlaq deuq taef mrnya laer khawf maqngeur, saqlaq lor deuq taef mrnya laer khawf maqngeur-a. Nawr Yeqsur danzar dannya mae. Lawr de, nawr Yeqsur janlar-euq ngeur nar, lawr saqlaq lor taef-aer laer maqngeur, saqlaq taef-aer laer maqngeur, nawr khawf Yeqsur danzar dannya mae laer, arlawq de, lof-aer aer-eu ma. Nar tiqdeuq nar, saqlaq maqngeur nar maqjanr nya, saqlaq lor deuq nar maqjanr nya, taqmaqda tsawrhaq maqjanr nya laer tov maqngeur, arlawq de. Ngaq ha jan jeq-aer ma de. Mirnae heulof-aer aer shaw mawf-eu ma, arlawq de. Maqdur ler-eu jav mae, arlawq, maqdur ler khoer-aq, yawlaeq laer maqngeur, yawca laer maqngeur-a. Yeqsur bi hageuf, Yeqsur bi jan lar-euq ngeur nar aer ma de, tsaq mae arlawq dawqtawvluf. Aerkhawf tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu khoer nga, aer le maqtsaq lawr de. Teumirnae maqsiq tiq ghaq nar, narhaq jeq jav ma laq gar nae tafler-awr. Narhaq de. Guiqlanq ma lawr, saqlaq-anr yawjuq bo lafkhoer lof-aer narhaq mawf mir-a lawr. Ngar mirnan nan guiqlanq sar gar le-euq ircuf shawr-eu tsawrhaq nar khawf siq maqdzaq nya laer lar. Nar teumirnae heu dzaq nya mae laq laer maqdzaq nya laq laer ngar-anr taef tiqpov narhaq mawf nya lawr, saqlaq lawr, guiqlanq ma lawr, myav taef ma. Aqduimaf ya dzawdzeur maqlawr, siqdzaq garkawv heujeq jeq garkawv dzawdzeur maqlawr lawr. Yaerbof lafkhoer aqjox aertaq laq laer yahaw mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghawqmya jeq aertaq lawr. Dzaq-eu ghaq khawf muiq-ar, maqdzaq-eu ghaq khawf muiq-a laer aertaq lawr. Dzaq-eu ghaq khawf Yeqsur-anr jan-awr Yeqsur noeqkeuv taf nar, yawlaeq maqngeur-a laer. Maqdzaq-eu ghaq khawf ni-aq, dzaq-eu ghaq-anr iqbax taqtaq laer aertaq. Maqdzaq-eu ghaq khawf-eu yawqha jan lafkhoer maqdzaq nar geufnya mae laer lawr. Lawr, yawbanq laer maqngeur-a laer aertaq yaerbof lafkhoer lawr. Aerkhawf, aqcawq sanqtiq tiq paq-aer aqcawq hawdoer paq-aer iqbax taq paq-aer nar, khawf maqdzaq muiq nga lawr. Dzaq-eu deuq khawf aer ma. Dzaq-eu khoer iqbax mae laq. Aernar khawf iqbax laer maqngeur ya arlawr de. Aerkhawf, mawq-awr lawr nar-aq, shiq khawf maqdzaq muiq mae laer aertaq de, aer mae arlawr. Aqjeq mirnae, shiq lafkhoer-aq nargawr anr-a laer aertaq arlawr. Shiq lafkhoer-aq nargawr ghawqmya jeq jav laer maqdzaq khawf muiq mae laer. Heubeu, mawq-awr-eu mirtsaq paw deuq aer-eu nga lawr arlawr de. Aerkhawf aqdui jan-eu pawdzer nar, nawr dzaq nar khawf dzaq-eu khoer Yeqsur noeqkeuv dzaq taef mae arlawr. Maqdzaq nya-eu laer maqngeur, iqbax laer maqngeur ya. Aerkhawf maqdzaq nar khawf, dzaq-eu ghaq-anr khawf iqbax laer maqya shaq nga lawr, iqbax laer maqya aer nga lawr de. Nawr jan-eu mirnae maqdzaq-eu mae arlawr de. Heu-aq, nawr aqjox le laer aqcawq khoerghaq heughaq khoerjeq heujeq laer aer gar narhaq-awr nae aermawf-eu paq lawr. Aqjeq par jav siq. Maqngeur nar tiq ghaq paq guiqlanq sharcaw-eu jeq jav ma la. Iqnan yawnav pyaeq ma le. Guiqlanq bi sharcaw-eu jeq. Nawmaf de taqngaer de, heudmq laeqhmq de, yawqghaq nav de, yawqha yawqdmq de. Nar, uqshoe garbar miqnaeq khoer, ปี 3 ปี 2 deuq yawqha mur yawqha laeqhmq taq-ir. Gaqyamq dzaw nga ประมาณ 1 mur 20 navti miqnaeq ma, 20 navti lafkhoer yamr luiv jir nga de. Yawqha mur yawqha lawr, 20 navti. Yawqha mur yawqha 20 navti-eu lafkhoer yajan jir nga yawshuif shuif-aer lawr. Guiqlanq bi sharcaw-eu maqjawr nga lawr, tiqjeq maqjav nga lawr. Iqnan aqyawf kawrlar ngaq lawr. Ok, dawqma-iq tiqjeq maqpar jav nar khawf nymr guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqyamq civ yawf nav pyaeqnaeq ma. Nymr sanqbof tsarjaw-eu jeq jav nar-awq tsarlar nya mae lawr. Jeq gar, pirtiv kawv deuq miqnaeq khof ma de, nymr tiqpov guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq zawr huiqmya iqnan gar dzawjeq dzawkawv nyiq dmq smr dmq dzawjir laf-euq mir-a. Iqnan yadzaw shaq-eu dzawjeq dzawkawv nar khawf, Kalizaq mrjeq sharkawv-anr tafler-awr nae ngamaf yadzaw dzeur jir-euq mir-a. Aqda Miqyaer-or, dzaw-eu jeq taef-aer maqbi pyeufni, dzaw-eu khoer zmq-ir nyani, dzaw-eu khoer yawqha gharduq gardanr coeqni, aqcawq-anr gardanr coeqni, dzaw-eu jeq-anr dzardziv dziv-awr nae zmq-ir nyani gharduq aqyawf ghaq yawq-anr nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Dzaw-eu heu-aq zawr muiq-awr, dzaw-eu heu-aq gardanr coeq duidui-eu mae laer jan ma. Teumirnae yawqghaq navluf dzaw dzae-awr, dzaw jir-eu khoer taef-aer maqngeur, dzaw-eu lof-aer gardanr coeq-awr zmq-ir nyani gharduq nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma haeqnymr, heuyamq taf nar khawf, gar nyiq yamq tiq yamq par keuvlar gar khawf, Aqda Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf siq. Iqnan yawqghaq navluf yadzaw lof-aer ardanq bae-awr arsaq saq ngae nan keuvni yawqghaq navluf-anr nawr par sheuqghae naeqlaf. Hawr-eu, iqnan heuyamq heusiq taef maqngeur-eu, yanoeq taq-euq lof-aer dzaw jir ngae keuvni aqyawf ghaq yawq-anr nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymr pirtiv kawv-anr miq khof ma le.